Selâm, Music Selâmı programması. Seniñ adıñ ne? Adım Zulfiye. Sen mına bitiresiñ bu universitetni. Mından sevinip, quvançnen ketesiñ ya da yazıqlanasıñ bu oquv künleri bitkenige? Ebet yazıqlanam, çünki beş yıl keçti. Birinci kurstan biz beraber yaşaymız, beraber quvanamız, beraber ağladıq. Beraber bir ötmek aşadıq. Şuña köre pek yazıqlanamız, çünki beş yıl devamında çoq dostlar taptıq. Olarnen hayırlaşmağa ebet yazıqtır. Qırımtatar oca olıp işlemege seniñ yüregiñde istegiñ barmı? Ebet bar. Mına, özüm köyümizge qaytacam, anda yañı mektep açıldı. Anda oca olıp çalışacam. Birinci, ilk olıp. Qırımtatar tilinden oca olacam. Ya mında kirmege sen özüñ istegiñ edi ya da ana-babañıñ emiri edi? Yoq, bu meni özüm istegim edi. Çünki bizim birinci kere qırımtatar bölügi açıldı. Şunıñ içün bir-eki aftada qırımtatar tilini, edebiy tilini ögrendik ve. Sağ ol. Selâm. Music Selâmı programması. Siziñ adıñız ne? Mına, mına siz universitetni bitiresiz. Bitirgende siz göñlüñizde nasıl iz. Universitetni bitirgenni nasıl duyğularnı iz etesiñiz? Şunıñ içün tünevinki mevzunı bugün tekrarlaycamız. Men sizlere şimdik bir lâtife aytıp bermege isteyim. Yahşı diqqatnen diñleñiz. Bir qafeste dülber, bülbül sesli papağanlar otura. Ekinci qafeste ise çirkin, qaba sesli papağan otura. Soñ bu dülber sesli, bülbül sesli, acayip papağanlarnıñ fiyatı yigirmi kümüş eken. Amma bu titiz, çirkin papağannıñ fiyatı ise 30 kümüş eken. Siz sorarsıñız, ne içündir bu? Men sizge cevap bermege isteyim, çünki bu qaba sesli, çirkin papağan, bu dülber, bülbül sesli papağanlarnıñ rejissörı eken. Siz onı diqqatnen diñleñiz, yahşı etip yazıp alıñız. Men kelecek derste ise bunı sizlerden yahşı ettirip sorarım. Sağlıqnen qalıñız. Oturıñ, canım, oturıñ. Bir daqqa kirdim sizge. Bugün Yañı dünya gazetasında bir maqaleçik çıqtı, can. Yazıp qoyıñ anda, soñki sanında, e. Öyle bir tüşünip baqsaq, canım, güzel şeyler çoq, canım, amma. Bir daqqa, bir daqqa, bir daqqa, canım. Güzel şeyler çoq, amma uydurmatsion şeyler de az degil daa. Şey, nede, Yañı dünya gazetası soñki sanında, canım, yazıñ. Bunı bibliografik defterleriñizge unut, canım, yazıñ. Prorektorge kirip, rektorğa barmaq kerekmiz, canım. qalmadı. Turıñ, qapayım. Küçük dostlarım. Gruppanıñ starostası kim? Ha, mına, qurçı başlı. Otur. Derste olmağanlarnıñ cedvelini yazıp, kafedrağa kirgizsin. Ya sen? Yaramazlaşma, baq. Anavı dalda asıp qoyam. Uzun boyuñnı da keñleştiririm. Mıyıqlarını birer-birer çıqarıp qoluña bererim. A-a-a! Bu menim talebem. Ayşe Qurtbekirova, e! Napasıñ, ya? Mına, balalarnen Tatgetke keldim, tanıştıracam. Doğru yapqansıñ. Össeler Tatgetke oqumağa kirerler, endi belli işte. Men de oqup çıqtım. Aş saçım yazlaştı da işte, saçım işte. Yahşı yapqansıñ, Ayşe. Adıñ ne ya? Cafer. Seniñ adıñ ne ya? Cafer. Balam, ya seniñ adıñ neçe ya? Caferiye. Ayşe, cür, kafedrağa. Daa bir oquv yılı keçti.